Ich weiß nicht. Ich weiß ja nicht. Wenn niemand kommt, dann kommt eben niemand. Ich habe niemandem etwas Böses getan. Niemand hat mir etwas Böses getan. Aber niemand will mir helfen. Lauter niemand. Aber so ist es doch nicht. Nur, dass mir niemand helfen will. Sonst wäre lauter niemand hübsch. Usted se equivoca, señor. Guten Tag. Guten Tag. Well, here we are. Seems strange, eh? Ya no recuerdo. Aquí estamos juntos como antes. Wir sind also vertraut und ich habe dich doch heute zum ersten Mal gesehen. Usted no me conoce más que de mentas. Pero usted me es conocido, señor. Sie wollen tatsächlich zu mir. Ist es kein Irrtum? Nichts leichter als ein Irrtum in diesem großen Haus. Ich heiße so und so, wohne im 3. Stock. Bin ich also der, den Sie besuchen wollen? I was looking out for myself. I'm looking for the face I had before the world was made. Jades. The winding stair. That stuff's supposed to be in Irish. Why English, and on this day of all others? Wie heißt du denn? Yo solo soy una certidumbre que inquiere las palabras más aptas para persuadir tu atención. Have you no name? No idea of your originality at all? Borges soy yo. Estoy muriéndome en la calle Maipú. Yo he de quedar en Borges, no en mí, si es que alguien soy. Pero me reconozco menos en sus libros que en muchos otros, o que en el laborioso rasgueo de una guitarra. Yo vivo, yo me dejo vivir, para que Borges pueda tramar su literatura y esa literatura me justifica. Wer ist das? Flann O'Brien. Er nennt so seinen Namen? Warum schweigt er? You may call me the Wandering Joe. Ejerce dignamente esa costumbre de osadía. My presence here is a phenomenon so far outside and beyond the planes of existence that human thought can hypothesize into the structure of the universe, that, considered in relation to that presence, the monster procession of life can only be understood as an epiphenomenal magic lantern show. Too dim, too dull, too intolerably indistinct to amuse even the most backward, the most barbarous of infants. Pero ya los griegos sabían que somos las sombras de un sueño. That is the picture. I am the shadow on the wall of the cave mentioned by Plato. I am the second from the left, in the grey frock and the Dundrearies. I wish not to be disturbed,
Please do not speak to me. I appear, perhaps, to make requests, ask favors, issue commands. That is a misunderstanding. I ask for nothing. Those are the merest of ghost imperatives. They are the expression not of the gross, unsublimated, merely human will, but of wisdom, humility, holiness, greatness, the projection temporally of qualities unfamiliar even to the dead and the unborn. I have been both, I warn you. And I speak on these difficult matters with authority. Und jetzt machen Sie es sich erst einmal behaglich, wenn Sie schon da sind. Vertrauen Sie mir völlig. Machen Sie sich nur breit ohne Angst. Ich werde Sie weder zum Hierbleiben zwingen noch zum Weggehen. Muss ich das jetzt sagen? Kennen Sie mich so schlecht? Have I perhaps said the wrong thing? Do I rant? Am I raven? Nevermore. Wollen Sie sich nicht setzen? Are you sure? All right. Bueno, la almohada es humildosa. Das weiß ich. Ich bin ja so froh, dass Sie endlich gekommen sind. Ich sage endlich, weil es schon so spät ist. Es ist mir unbegreiflich, weshalb Sie so spät gekommen sind. Esto ha ocurrido y volverá a ocurrir. Esto lo dije muchas veces. Are we in eternity yet? Einer staunte darüber, wie leicht er den Weg der Ewigkeit ging. ¿No estamos en el paraíso? Sie wissen noch das nicht? Wegen der Ungeduld sind Sie aus dem Paradies vertrieben worden. Wegen der Lässigkeit kehren Sie nicht zurück. Vielleicht gibt es nur eine Hauptsünde, die Ungeduld. Wegen der Ungeduld sind Sie vertrieben worden. Wegen der Ungeduld kehren Sie nicht zurück. ¿En qué otro sitio estamos? ¿Crees que la divinidad puede crear otro sitio que no sea el paraíso? ¿Crees que la caída es otra cosa que ignorar que estamos en el paraíso? Wenn das, was im Paradies zerstört worden sein soll, zerstörbar war, dann war es nicht entscheidend. War es aber unzerstörbar, dann leben wir in einem falschen Glauben. Que el cielo exista, ¿eh? Aunque nuestro lugar sea el infierno. Qué raro. Todo esto es como un sueño. Keine Träume. Schlafe ja keine Nacht. Dormir, según se sabe, es el más secreto de nuestros actos. Das verstehe ich nicht. Hast du schwere Träume? Para algunos no es otra cosa que un eclipse de la vigilia. Para otros un estado más complejo, que abarca un tiempo el ayer, el ahora y el mañana. Para otros, una no interrumpida serie de sueños. When a man sleeps,
He is steeped in a limp, toneless happiness. Awake, he is restless, tortured by his body and the illusion of existence. Why have men spent centuries seeking to overcome the awakened body? Si esta mañana y este encuentro son sueños, cada uno de los dos tiene que pensar que el soñador es él. Tal vez dejemos de soñar, tal vez no. Nuestra evidente obligación, mientras tanto, es aceptar el sueño, como hemos aceptado el universo, y haber sido engendrados, y mirar a los ojos, y respirar. So scheint es. ¿Y si el sueño durara? ¿No te das cuenta que lo fundamental es averiguar si hay un solo hombre soñando o dos que se sueñan? Have you read Kafka? I fancy I met him in Berlin. Yo premedité alguna vez un examen de los precursores de Kafka. A este, al principio, lo pensé tan singular como el fénix de las alabanzas retóricas. A poco de frecuentarlo, creí reconocer su voz o sus hábitos en textos de diversas literaturas y de diversas épocas. Ich schreibe anders, als ich rede. Ich rede anders, als ich denke. Ich denke anders, als ich denken sollte. Und so geht es weiter bis ins tiefste Dunkel. Yo me nutro de textos y me trabuco. En usted vive el interesante pasado. Do you like his work? How intense are those velvet eyes? El hecho es que soy único. No me interesa lo que un hombre pueda transmitir a otros hombres. Como el filósofo, pienso que nada es comunicable por el arte de la escritura. Jamás he retenido la diferencia entre una letra y otra. I'm not surprised, really. Kafka is too sweet, too tenuous for you. He lacks somehow the tough metaphysical quality that is so typically Irish. Siempre los irlandeses fueron agitadores famosos de la literatura de Inglaterra. Menos sensibles al decoro verbal que sus aborrecidos señores, menos propensos a embotar su mirada en la lisura de la luna y a descifrar en largo llanto suelto la fugacidad de los ríos. Hicieron hondas incursiones en las letras inglesas, talando toda exuberancia retórica con desengañada impiedad. Our native language is the best language in the world, and better than any other language spoken by that wayward biped man. The Spanish, majestic, but fulsome, running too much to the whole. Zumal man auch mit keiner von ihnen einen Sinn des Wortes finden kann. Bueno, ya habrán pasado 100.000 años desde que la inventé. Waiting for the German verb must surely be the ultimate thrill. Und du elendes Gespenst wagst dich wahrhaftig hierher? Nun hören Sie, nur kein Streit um Himmels Willen. Ich bin in dieser Hinsicht nicht so vergesslich wie früher. Ich bin ein lebendig gewordenes Gedächtnis. Daher auch die Schlaflosigkeit. Observa un escritor del siglo XVIII, que nadie quiere de verdad a sus contemporáneos. No. You must admit there the presence of a poet. Such sensibility, such a tortured life. Dass Sie sich so quälen lassen. This is a high-class literary discussion. Ich bin gezwungen, an den Beratungen teilzunehmen und Widerwille schüttelt mich. Palabras. Palabras desplazadas y mutiladas. Palabras de otros. Fue la pobre limosna que le dejaron las horas
y los siglos. The entire corpus of existing literature should be regarded as a limbo from which discerning authors could draw their characters as required, creating only when they fail to find suitable existing puppets. The modern novel should largely be a work of reference. Most authors spend their time saying what has been said before, usually said much better. The wealth of references to existing works would acquaint the reader instantaneously with the nature of each character. ¿Se trata de una cita? Seguramente. Ya no nos quedan más que citas. La lengua es un sistema de citas. El silencio era hostil y casi perfecto. Das ist auch meine Ansicht. Dicen, con temor, que está enfermo. I see where a man there says genius is a disease. Do you know what I'm going to tell you? I've met a queer number of very, very healthy men. Ah, yes. There's very few afflicted that way around these parts. Very few indeed, huh? Ya estaba muerto. Tot? Ich bin ja wehrlos. Er kam und fing zu hacken an. Da wollte ich ihn natürlich wegtreiben. What is life but decay? What is existence, if it be not an unduly complex process of decomposition? What is life but disease? El hombre olvida que es un muerto, que conversa con muertos. We speak commonly of disease, dissolution, and death, as if these routines were set apart from the illusory business of living. I nearly said loving. Murió. En su tenue imagen se perdió. Como el agua en el agua. Are you dead at present? Gewissermaßen lebe ich auch. Mein Todeskahn verfehlte die Fahrt. Eine falsche Drehung des Steuers, ein Augenblick der Unaufmerksamkeit des Führers. Eine Ablenkung durch meine wunderschöne Heimat. Ich weiß nicht, was es war. Nur das weiß ich. Dass ich auf der Erde blieb. Is it life? There's nothing so dangerous. You can't smoke it. Nobody'll give you tuppence halfpenny for half of it. And it kills you in the wind-up. It is a queer contraption. Very dangerous. A certain death trap. Life. Von einem gewissen Punkt an gibt es keine Rückkehr. Und dieser Punkt ist zu erreichen. Indeed. In reality, this conference was concerned with taking out administrative letters, the deceased parties both having died intestate. Es ist eine Formalität, aber eine notwendige. Eine Bezeugung vor der Ehrfurcht der Toten. Conversé con filósofos que supieron que dilatar la vida de los hombres era dilatar su agonía y el número de sus muertes.
Ich kann im Augenblick meine Bedenken nicht genau formulieren. Und es ist bei weitem nicht alles, was ich sagen will. Wenn ich jetzt nur den allgemeinen menschlichen Spruch anführe, man soll die Toten ruhen lassen. I am aware that for humans, there has been a long-standing arrangement whereby they can be certain of one thing, each for himself, i.e., death. There is no case on record of the pledge given to man that he will die ever been broken. Yet scientists and governments are worried that people may not die, or that they may not expire in sufficiently gigantic numbers. And so, in order to be sure, they have devoted much thought and treasure to research in this subject. Es waren andere Zeiten. Al cabo de unos 30 días, la memoria del muerto me animaba. De nuevo soy mortal. De nuevo me parezco a todos los hombres. Hat das Gefühl, dass sich dadurch, dass lebt, den Weg verstellt. Aus dieser Behinderung nimmt dann wieder den Beweis dafür, dass lebt. Cuando se acerca el fin, ya no quedan imágenes del recuerdo. Solo quedan palabras. No es extraño que el tiempo haya confundido los símbolos de los que me acompañaron tantos siglos. Yo he sido Homero, en breve seré nadie, como Ulises. En breve seré todos, estaré muerto. Nowadays, your artist is a neurotic imbecile. He has the cheek to discern in his own dementia a pattern to the universal chaos, and it is no coincidence that most of his books are dirty and have to be banned. Censurar o deplorar un solo hecho real es blasfemar del universo. Dann habe ich es nicht richtig verstanden. Beware of culture, of art and artists. Be very careful and apprehensive. Such things were fine when they first came about. They were part of the commonplace shape of life and nobody could take much exception to them. But when isolated in our own day to become a self-conscious social cult, an excuse for all sorts of bad behaviour, a pretext of preciosity and worse. La egolatría romántica y el vocinglero individualismo van así desbaratando las artes. One great danger is this. If we admit that artists are all necessarily neurotic, many poor neurotic souls must conclude that they are artists. Nur der Künstler selbst konnte das wissen. In an attic, into which I was locked, mark you, at the age of 12, I saw into the heart of the world. I illustrated the human comedy. In a cellar, I learnt all history. At a nocturnal fete in a northern city, I met all the women painted by the old artists. In an old alley off Summerhill, I was instructed in the classical sciences. In a magnificent dwelling, encircled by the whole Oriental world, I accomplished my immense undertaking and spent my illustrious exile. I communicated with my own blood. And now, please, no more questions, I beg of you. Think not ill of an old man who has had his trials. And if he was inadequate, at least admit he met them bravely. Not necessarily with a smile, for that is British Boy Scout stuff.
but resolutely, decently, courageously, and in a dignified Irish manner. Ocurrióseme que nunca justificaría mi vida un instante pleno, absoluto, contenedor de los demás. Que todos ellos serían etapas provisorias, aniquiladoras del pasado y encaradas al porvenir. Y que fuera de lo episódico, de lo circunstancial y de lo presente no éramos nadie. Human existence, de Selby has defined, as a succession of static experiences, each infinitely brief. A concept he is thought to have arrived at from examining old cinematograph films. Thus, motion is also an illusion. He mentions that almost any photograph is conclusive proof of his teachings. Die schlafen nicht, weil sie nicht müde werden, weil sie Narren sind. Wie könnten Narren müde werden? Is that all we're going to have? A tirade? Violent denunciations? Intemperate language? I thought that was recognized everywhere as the height of vulgarity. Aber auf diesem Gange wohnt eine Menge Leute. Alle sind natürlich meine Bekannten. Wenn Sie in einem Zimmer reden hören, glauben Sie, das Recht zu haben, aufzumachen und nachzusehen. So ist es. Soll ich weitererzählen? Of course. Please explain. Wer will denn hinein? Bleibt einmal einer vor dem Gitter stehen. Winke ich mit der Hand aus dem Fenster und er läuft davon. Aber hinaus wollen sie alle. Nach Mitternacht kannst du alle Grabesstimmen um mein Haus versammelt sehen. Ich glaube, nur weil sie sich so aneinander drängen, fahren sie nicht sämtlich mit allem, was sie sind, mir durch das enge Fensterloch herein. Wird es mir allerdings zu arg? Hole ich die Laterne unter dem Bett heraus, schwenke sie hoch und sie reißen sich unverständlicherweise mit Lachen und Jammern auseinander. Aber bald sammeln sie sich wieder. Somos figuras de una fábula. Y es justo recordar que la fábula prima número 3. Wenn es möglich gewesen wäre, den Turm von Babel zu erbauen, ohne ihn zu erklettern, es wäre erlaubt worden. Hay hechos que no se sujetan a la común medida del tiempo. You're writing the novel, of course. Das Ganze ist sinnlos, aber in seiner Art abgeschlossen. That's a powerful book you've written, I don't doubt. Usted, señor, ha puesto el sucedido en una novela que yo no estoy capacitado para apreciar. Pero quiero que sepa la verdad sobre sus infundios. Rede nicht von richtigem Instinkt, der mich geführt hat, etwa. Es war etwas anderes. Jetzt bin ich etwa eine Woche wieder hier. Diese Woche habe ich nicht sehr lustig verbracht. Denn ich habe die Schlossgeschichte offenbar für immer liegen lassen müssen. Konnte sie seit dem Zusammenbruch nicht wieder anknüpfen. Obwohl das im Planar geschriebene nicht schlecht ist. Nicht sehr lustig, aber sehr ruhig.